form itum six schedule area lo lasi six schedule lake ilitum inglong la khe tum phan latakat do inglong khe at phangili non assam long ke ilitum Dimahasau district long ke do inglong aso atitia ta inglong aso khe don halatum hansi panong pilo lapenda Karbiang long a district itum karbida da phan kalilo dimasa kuki rengma pendanglo pen ke garu pendanglo siam pendanglo tumhan itum six schedule dak khai troxiner ke batum phan itum isia six schedule itum hanang thi pilo non six schedule ke thang da kali busi itum Karbiang long BJP kacari atum ponon lapen Kongres alidar atum ponon aja kala prang regional party ke claim ASDC alidar atum ta sonsi pubom lo six schedule ke lage aja Kongwelo lage aja Kongge doret pote ha Amerika atum na bang six schedule si ke hang ret po putan ninje bang dulu ASDC party tungge lapen BJP atum ninje lo la six schedule ke lage achu ding ha nahi sujing ti te nahi putan ninje lo lapen ke angru choer lo putan ninje lo lapen Kongres atum na sol thak lo six schedule ke lage pamiune lo lagi ke bantang lo ke lage pamiune lo lapen six schedule ke ja kong thang da bi busi Kongres na pubong lo ta ke pa banda lang tum si pa bando ke warda Kongres atum lo non BJP atum lo kita nang itu muntino six schedule itu maphan ko anak kenang sot ma di Jammu Kashmir ke aprang ke article 371 370 hala prepare ko ke 2019 August achiklosi ki primati di hala prepare ko khada ke independent country po hisab lo itum ke six schedule le itum independent district posong khasi hala dak pridak lo pabeder lo nona bang ke hala dak ke do khei bari mutum hadak inglong aso Jammu Kashmir inglong aso ke do bari ma khei inglong aso tumange kisung lo ang tan menge dam tumang te phun lo long le ke nam lo paper ke claim lo pirthe hala dak bhari industry semar lo hadak dudam thi pomonon thang da hadak long likra ja kong wedelu non la selang tum da sai jok jelo six schedule ke hang si ting pung lo dak Karbiang long tha sunam wang chuk pan ge wang lo dak itum Karbiang long da la six schedule puthak na ka study phansi wang lo la pana important hormo ana kenang sot athila ke constitution of pina la si non hadak ara tum da six schedule hang bom lo sita non ba ke pinia tumia na bang ke BJP office me ka nang chok lo no hada Jammu Kashmir long Ladakh polo BJP a government tulsi nang e phang no polo lasi nitum phan hempek nang pino six schedule nang pino kali pute si hada garat ka chisong aning pungaratum BJP office me ka chok jo lason lasi itum kilong tanga six schedule itum ko ana ja kong ke thema itum salam theda pumati ingnar ke thepik aja kong ni ja kong thepik lo puchi ne posong thasi no ni tum six schedule la pona ja kong thilo no ni tum Karbiang long kachari alidar tu chine ko na ja kong thema jula song si chepang delo non Assam long khai tro tu di Moran Mutak Tayahom lapen ke Kos Rasbongsi Chitia lapen Adivasi khai tro tu ST hanglo ST made nitum phan nang schedule pinang po nitum la khai trok atum aphan da isi general long pen nitum phan isi reservation nang po hisab sila tum six schedule si hang bom lo ST status non atum phan pipe BJP government tum pipe alang tum phan ke chak bang ke nai tum BJP government ke bang lo pote nitum nang tum khai trok tum phan ke ST nang pipo busi ke jak mati non la bang so ST lang tum phan pipe de lo non thur pak lo lak amunit kada tum chi song nang tum theklong lo madi lo pu luar apara samna jo lasi hala tum ta general tum long ke don elo khai pia tum long ke reng dunun elo khai pia long business e claim da chepurun de hala khai pi tum long sakuri ke claim da por chepurun de hala bang so khai pia tum long kapor hi da chepurun de hala so khai pia tum long ke do ke thak standard ta chepurun de ke prangi phi da chepurun de si nitum ke belek nang po pusi halatum non la khai tro tum ke ST chang bom lo itum long elo la si la tum ke long ji sung krum la khai tro tum ke long ji sung krum hayang lo la si ilitum Karbiang long la bangso council long kachari lidar tu
kopi apa sih labang so 6 itu lepas pantung kuma sakti mah apa lasi itu nggak cini nai bangke itu mah hutai belo itu nggak cini bangke jihek belo latung ketek te lapeng kacini nih bolo la so pasti latung 6 itu lah cini lo lalu di lasi ilitung hemprek dah ilitung hang bong lo hemprek rong bek nampo mijo tum da bang hemprek chang lo long lo naga khai tum ta naga upela da khai kon ne khai phone ne khai trok ne do inglong asodo nagaland long ke do khai sotung latuna bang chelang pet pen hemprek hang lo long lo bang independent non ningkan isi state budget si suri thongkep akrol lan an la song thak si ham mizoram song thak lo suri kora pho kuti la song long lo la si ili tum da hemprek ke hang wek nang po la pen chang la chang bom lo la pen long litik itum ut unang lo hemprek ke la ke itum long wek nang po thi itum hemprek long le polote hala itum north east long pen ke inglong so tum ke hemprek long de ke not di masa pen tum karbi tum jalo pusini pudam itu lo aku kalang na kalang lo di masa pen karbi tum jalo hemprek long lege la pen boro tu la itum di mahasau district pen karbi long lo district ado choma inglong so tum si hemprek long le jalo Nagaland dan naga pucote dak khai gwan ni hadak do Mizoram long da hadak inglong so kona khai ne do la siala tai lai pudalo mara pudalo hala dak la son si do lo hadak ka prega preng long so la song thak si dak Meghalaya da song thak lo dak da garu tum dek kali dak chumang tum do la pen ka prega inglong so do pi taba hala so hutur pak hembrek chang lo long lo non Meghalaya bang chi pulong lo la song thak si ho Manipur da song thak lo ala dakta bang hemprek nai pulo ba hadak Manipur hemprek long lo la pe hadak ke international border posi ba hadak hang jo kilo pida lo hala dak rar tum bang non reng dok ni ke plangi pi itu non naga kheben itum karbia khai tumari ap chom itum sehra chingbar be kopi ma pote bang tangka poisa hemrit bang arji ena frekla itum chopor ndi hal tum lo itum ke eperi inunut tharu pho Haru hini ape risi tum singthang bomla hal tenge bang isia keng op suri kep suri kre pho keng op si ba singthang a ghuri de bang suri kep suri kre phong ko ghuri si ba singthang a lak de bang singthang lo te itum chingbar bi hatum ben lase itum hemprek nang wek poposi hemprek a chang bom lo sita non bang ke itum phan central government tu la pen state government tu la pen da council tum alidar ke ja ke chok che a hok hemprek hang gali posi pini tum hemprek lo uri de mati lasi hemprek long le a ko itum a khebang e virde pu non bagi mo pen la pu itum alam ja sa put ningje lo la pen pu itum besang hota ningje lo ba khe tum nak nang chiok rut lo siksu la rona teng pen ke dak nang du long le lo long le da nam long le lo bhuta jok long le lo pulo seta bhut nang jok lo election nang thu lo bang constituency ko an non nang chirai tang lo ili tuma pharma na constituency je bang chirai lab lo MDC da bang jepang lo EM da bang jepang bom lo lasi ini tu me special sia party pen non pini pena dik pen thurpak pen hemprek hang long lok jipui kali seta ili tu non jase met itu makinang sot nai keceng itu makai pan kerai kom jika itu la siksidul aja kong bang itu pantang nangi non hemprek itu hang bom lo di Karbiang long lo bihari bongoli nang do hem rit nang sikim clear hala tum itu mena phaita hala tuma phainang o munaga phi si tum hem preke long ka le lo lagi bihari state lo jepang po ha bongoli state lo jepang po ha muslim state lo jepang po a lewe itu ban situ nai der de lo itu non bang ban situ ke do na sitam bom lo bang thetan dasriya company wan bom lo thetan business nang claim bom lo itung hada situn bom lo pini council ka chari tung ke mitha khereng nang ipogali tangka ke chuka pang lin ahemri ka chikim gari motor ka che nam towar ka semar me lang pipe hospital pipe ka chali he semar me o somar tum dak thekma teacher tum han langdun de isia school long si teacher bahini beji student bang a class ke hak ki jiwan pen ha class 5 an puji class 10 an puji bahini thoba teacher ko nasi लोग चाली बपरांगन पो लासिनी पुंगतुंग लातुम फान कोपी लातुम कोपी पोसी
school LP school ta bastora post pakam keder ma lapu ke office ani bang helap nahi office helap nahi lapu ke inu de bang ke school thanang po inu reji inge hapu class 1 up to class 5 pa inu teacher pulo ke thanun po lasi school ME school LP school up to ME school an high school anta a teacher bang pai do uno a class 3 teacher bahani bang bino a post grade no kopi apa da post grade ke delo ama no bang ke itu mas a sumar bang ke no chali thek bang bedalu inu vera teacher thana po sumar bang no phuna ning hang linglo dami la so se je plang mati la siko nasi ke thek un lang ma itu akar bia khe tu ke chali ba pang un lo lagi la si ke thek the kachini ne la tangka ke cho a hemori kachikim gari motor kache nam apiso soma tumhan bank account posa ke thap pila delo no la bang so council kachari tum ekle lasila bang itum kroi kite nei do na to non he jong itum theklong lo nepala derlo a nepala a kapitelo ma si hadak si me pechu dalu rong so thur pak bange minister tumhan ke sap aperi plok long karbu di kachi thur ala ex minister bari ma piso bange bang me si plong pitu hala daga ratum ana ningki punglo kopi polo la ana ningki pungan ko ke kopi botlo plote hala daga ratu kapor hila do lo tek salo hala daga nepal government hala tumhan lang le dalu sakuri da pipi dalu lapen kontrak da pipi dalu government bank gipinang scheme anda rong solpan lang le dalu hala jitu election kithur pen ke hai minister tuma family tumsi ekdom private jet chenamlo ador keso isisia a motor si kuti phok kuti cap lo son chenamlo sera gari si chenamlo sera mobile si chenamlo sera ghuri si chenamlo diamond lexi chi ilo apiso sosomar tumhan hala da ka ratum ke kiduk chong dathawe kapre country long si prat jam si cheplang lo api upaya velo hadaga ratum thur pakamat hem a ritmik plong lap kip lu a prime minister ke kat kon nat no ne hala dak dala son sigi jeplang kopi polo pulte rap kang sailu pini ili tum ladak karbiang longa kethe kire tumhan ye ma tumhan CM tumhan MP MLA tumhan hem rit pinang bokali sida pini lang tum kicho akhia dak ke cipang chop pleng tang lo rada phan lang leong cholo posi ili tum non la tum phan ape rike plok ponang li dang lu muneng lo lagi election kali magala di muneng lo tumhan ape rike plok ahem rike priya pore muneng election na pore lo tuliram hem tang le jila non election ni alang ki rem lo bote tang te lo lagi lasi itum rat ari deng si dulu aposi itum cisik ding na kroi bogdi gado beda itum cisik ding na non ke bangji MLA election ke itum ajak abidi penosta itum cepahai vek na itum MLA ke itum karbianglong itum APSL se party bahini ke thom ke guwahati itum toy vek nang po kache solong ke itum joy ki gali nei ok le register itum asun plung plate tik thoke hadi ok long le mati kali magala di sun plung vek nai tur thap vek nai kali pote ladak chikung nang aing krung long da long le ala akilu da long le daji la pa ha langa pid long le daji char pen puke long le mati di lasi ilitum kache song long ke itum iduk do lage hok lo lage non ka asam long ni thom prik kangkir cheke itum karbiang long na kiru chek lo jubin asam long asami singar pulo jubin gar alang election ki thur kangtung ora muni dagali lapen politik sana aning ke hangdun pika muni dagali seta jubin ke alang government atung eklem chok chiji pudun akhaya muni lapen social media long siaw ni bang klang klecho sita karjulong ateng puta hem long ani bang da bang paru muni hala phan tangka ke johang da mutum dam da ho
tangka ta pipik nang tum thek long da hai po kiduk kela tum han lang u muni ta kimatha misen pe na posi ku pipik ko son solo ne lang hutur tu bang bong pen dong kalang apran ki dam nang ta hai po mini kita non chilolo ka asam kang pi rada tum aningang sam lang phan thur pak si pini asam long ke ingkir kla lasi kemisen kam iklem tu mo phan muni tum ke hutur lo mo pa nile prang jong than lo APSLC phana pa phugi puha kecheng 2019 ningkan pen masi juna terang asang ho ladak lo yo lang ke hemari long piha duar baguria solo ata heme dak lo yo la tumba heni si APSLC thak pancheng lo thak lo pini benge juna terang APSLC lo lo thak ngak lo rat dunde kupia po ahok pet ke claim gali tere po rat dunde dalo adun thuang lo jem hanse la pen pitor ala gosting kram sa tuman APSLC pathak lo go poisa filo munit pang rung pak lo pini pen APSLC lo po kar binglong rat phan pamang ahok pe ke claim lingi mati hala tangka chulong jimine MP MLA tumbe scheme chu claim rat tangka long imiti po phancho rat tumhan alom support pamang lo non judlet alang tumo metang se jel kita na kali mangalang di non APSLC phan pathagi phan po non hala HSD batu rajan timung pobon hala tum han pai dalalo ha guhati long tuliram phan chetong sa tak 30 crore ni tum han pini APSLC ke tha phan po damra per tum han si bang arnam net check lo arnam net check lo labang so APSLC a party phan nang tum phang nu nang ne la pen phang nu long le po anam chikro ni si damra pet tumang bong si bang video pa hala jitu meeting voice record bang pak sibun lelo lagi anam si kam klem itum kiduk kela ka tum kaching room kiduk kela ka tum si la bang so party phan kang thur kiduk kela ka tum ang bong pen si la bang so party mahange pathek posi arnam ang chini mati di lasi kroi kre pini la tum ke klem no hokale le ji lake nei sinang tum hapolo lele arnam hutur ke klem tum pham ketia ta nam hirjume ave rat hutur ke cheplang tum phat ketia ta rat hirjume ve lapen arnam hirjume ave posi lake jut vek po lage they are dependent jut po lasi pini ili tum ahok pet khe phan karja ahok pet long re phan karja arada tum APSLC long ke do tuman ki tum do thip nahi damang nen hoga kachini ne tum si BJP long dulo kachi ne posi Congress konana lo ne party long dulo ta ilitum hala tum phan pachini si tum long wan thu nai lan si ilitum akimang chun unji dono tu pini nang tum ka dogowe kachi tong do ano phan da nilihin ben churu si lam thin ton ko kano